Since many years, many people have asked me to perform the pronunciation of the พระคาถา ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก, the Tripitaka, the high principles of the Tripitaka Katha, which if you say every morning and evening for 7 days should bring you great luck. And I used to do that, and it did bring, well, I did get great luck. I don't know if because of the katha or not, but I'd like to dedicate this to Jasper Chai in Malaysia, who asked me for this katha many, many years ago. So, we're going to just check my volume here before I start. Yes, my input gain is okay. So, here we go. Very slowly first. Goes in about, there are about, I believe, 27 verses in the katha, so it's very long and should be chanted like this, very slowly first. Itipi so bhagavā arahaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā lokavidū vacca so bhagavā. Second verse. Arahaṃ taṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahaṃ taṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā namāmi. Verse 3. Itipi so bhagavā anuttaro vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā purisadammasārathi vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā buddho vacca so bhagavā. Fourth verse. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Verse number 5. Itipi so bhagavā rūpakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so Bhagavā itipi so bhagavā. Vedanākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā. Saññākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā. Saṅkhārakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā. Viññāṇakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā. Verse number 6. Itipi so bhagavā paṭhavīcakkavāḷacātumahārājikā tāvatiṃsā dhātusammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Tejocakkavāḷacātumahārājikā tāvatiṃsā dhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Sorry, vāyocakkavāḷacātumahārājikā tāvatiṃsā dhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Āpocakkavāḷacātumahārājikā tāvatiṃsā dhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Ākāsacakkavāḷacātumahārājikā tāvatiṃsā dhātusamādiyānasampanno. Verse number 7. Itipi so bhagavā yāmā dhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Tusitā dhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Nimmānaratī dhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Kāmāvacaradhātusamādiyānasampanno. Verse number 8. Itipi so bhagavā rūpāvacaradhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Paṭhamajhānadhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Dutiyajhānadhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Tatiyajhānadhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Sorry, catutthajhānadhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Pañcamajhānadhātusamādiyānasampanno. Verse number 9. Itipi so bhagavā ākāsañcāyatana nevasaññānāsaññāyāyatana arūpāvacaradhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyāyatana arūpāvacaradhātusamādiyānasampanno itipi so bhagavā. Ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyāyatana arūpāvacaradhātusamādiyānasampanno. Very difficult, verse number 9. You listen to it again when I do it faster. Itipi so bhagavā sotāpattimaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgāpattimaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā anāgāpattimaggadhātu sampanno. Itipi so bhagavā arahattapattimaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Verse number 11. Itipi so bhagavā sotā arahattapatthiphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgā arahattapatthiphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā anāgā arahattapatthiphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Verse number 12. Kusalā dhammā itipi so bhagavā a ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jambudī pañca issaro kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Pañca buddhā namāmihaṃ. Ā pā ma, sorry, ā pā ma cu pa dīgha saṃ aṃ khu saṃ vidhā pu ga ya pa u pa sa ja su he pā sā ya so so sa sa a a a ni te ja su ne ma bhū ja nā vi ve a saṃ vi su lo pu sa bhu bha i svā su su svā i. Kusalā dhammā citti vi atthi. Verse number 13. Itipi so bhagavā arahaṃ a ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sā bodhi pañca issaro dhammā. Verse number 14. Kusalā dhammā nandavivaṅko iti sambuddho sukgalāno yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cātumahārājikā issaro kusalā dhammā iti vijjācaraṇasampanno u u yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tāvatiṃsā issaro kusalā dhammā nanda pañca sugato lokavidū mahā e o yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāmā issaro kusalā dhammā brahmā satta pañca satta sattā pāramī anuttaro yamakakha yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Verse 15. Tusitā issaro kusalā dhammā puyapaka purisadammasārathi yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Verse 16. Nimmānaratī issaro kusalā dhammā hetupova satthā devamanussānaṃ tathā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paranimmita issaro, verse 17 now. Kusalā dhammā saṅkhārakhandho dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakhandho buddhapapha yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Verse 18. Brahmā issaro kusalā dhammā nibbindpaccayā, sorry, vinapañca bhagavatā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. So I'll say that once again. Nibbindpaccayā vinapañca bhagavatā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Then, namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Buddhilā lokalā kārakaṇā etena saccena suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Verse 19. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Vitti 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 mitti mitti citti citti atthi atthi mayasu suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Verse 20. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munīsāvaṃ mahāmunīsāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sorry, sorry, sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokā ariyānaṃ sāvaṃ etena saccavajjena suvatthi hontu. Or you can say, etena saccena suvatthi hontu. How you like. Sāvaṃ, verse 21. Sāvaṃ guṇaṃ vajjabalaṃ tejaṃ viriyaṃ siddhikammaṃ nibbānaṃ mokkhaṃ guyhakaṃ dānaṃ sīlaṃ paññānikkhaṃ puññaṃ bhāgyaṃ tapaṃ sukhaṃ sirirūpaṃ catuvīsatisenaṃ etena saccena suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Verse 22. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo itipi so bhagavā. Verse 23. Namo buddhassa, or namo buddhassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Verse 24. Namo dhammassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Verse 25. Namo dhammassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Verse 26. Namo saṅghassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Vāhaparittaṃ. And verse 27, final verse. Namo buddhāya. Ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā yāva tassa hāyo. Namo u a ma dukkhaṃ aniccaṃ anattā u a ma āvandā. Namo buddhāya. Na a ka ti nisaraṇa ā ra pa khu ḍaṃ ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā. And so, this is well over a century and a half years old gatha, which is allegedly from Somdet To. And of course, chanted properly, would go like this. Itipi so bhagavā arahaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho, sorry, vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā lokavidū vacca so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā anuttaro vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā purisadammasārathi vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā buddho vacca so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā rūpakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā vedanākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saññākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saṅkhārakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā viññāṇakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā paṭhavī cakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tejo cakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā vāyo cakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā āpo cakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsa cakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā yāmā dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tusitā dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā nimmānaratī dhātu samādiyānasampanno. Itipi so bhagavā rūpāvacarathātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā rūpāvacarathātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā paṭhamajhānadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā dutiyajhānadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā tatiyajhānadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā catutthajhānadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā pañcamajhānadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā ākāsañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacarathātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacarathātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacarathātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so sotāpattimaggadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgāpattimaggadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā anāgāpattimaggadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā arahattapattimaggadhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā sotā arahattapattiphaladhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgā arahattapattiphaladhātusamādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā anāgā arahattapattiphaladhātusamādhiñāṇasampanno. Kusalā dhammā. Itipi so bhagavā a ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jambudīpañca issaro kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya, pañca buddhā namāmihaṃ. Ā pā ma cu pa dī kha saṃ aṃ khu saṃvidhā pugghaya pa u pa sa ja su he pā sā ya so so sa sa a a a a ni te ca su ne ma bhū na bhū ca nā vi ve asaṃ vissaro pu sa bhu bha isvāsu susvā i kusalā dhammā citti vi atthi. Itipi so bhagavā arahaṃ a ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambodhipañca issaro dhammā. Kusalā dhammā nandavivaṅko iti sammāsambuddho. Sorry again. Iti sammāsambuddho sugalāyuno yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cātumahārājikā issaro kusalā dhammā iti vijjācaraṇasampanno u u yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tāvatiṃsā issaro kusalā dhammā nandapañca sugato lokavidū mahā e o yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāmā issaro kusalā dhammā brahmasatta pañcasatta sattāpāramī anuttaro yamakakha yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tusitā issaro kusalā dhammā puyapaka purisadammasārathi yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nimmānaratī issaro kusalā dhammā hetupova satthā devamanussānaṃ tathā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paranimmiti issaro kusalā dhammā saṅkhārakkhandho dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho buddhapapha ca yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Brahmā issaro kusalā dhammā natthipaccayā vinapañca bhagavatā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, buddhilā lokalā karakanā, etena saccena suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Viti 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 miti miti citi citi ati ati maya so suvatthi hontu hulu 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 svāhāya. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokā ariyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hontu. Sāvaṃ guṇaṃ vajjabalaṃ tejaṃ viriyaṃ siddhikammaṃ nibbānaṃ mokkhaṃ guyhakaṃ dānaṃ sīlaṃ paññānikkhaṃ puññaṃ bhāgyaṃ tapaṃ sukhaṃ sirirūpaṃ catuvīsatisenaṃ etena saccena suvatthi hontu hulu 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 svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo itipi so bhagavā. Namo buddhassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo dhammassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo dhammassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Namo saṅghassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Vāhaparittaṃ. Namo buddhāya. Ma a u. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, yāva tassa hāyo. Namo u a ma. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā, u a ma āvandā. Namo buddhāya. Na a ka ti ni sa ra na a ra pa ku thaṃ ma a u. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā. And that was the gatha, as best as I could, ยอดพระกัณฑ์ พระไตรปิฎก famous gatha, and by Thai people at least as much as used as the gatha Chinabanchon or the Chinabanchara gatha of สมเด็จพระพุทธจารย์โต. And it is said that if you chant it seven times on seven days, that you will have great luck and fortunes and success and be free from all dangers and สิ่งอัปมงคลทั้งปวง inauspicious things. And as far as I know, it works. So I think I'm gonna do another seven days of this. So Ajahn Spencer for the Buddha Magic Project, and for the sake of conservation and preservation, and dedicated once again to Jasper Chai, who was the first person who requested this from me, probably a good 10 years ago. And I'm gonna share it with him if I can find him on Facebook. And for everybody else who ever wanted this gatha, the บทสวดพระคาถายอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎก the Tripitaka incantation, invocation of the Tripitaka. Ajahn Spencer for the Buddha Magic Project, signing off.